Присы хъӕуы арӕзт цӕуы дыууӕ хӕдзары, сӕ иу амайынц Бестауты Роберты бинонтӕн, уыдон бирӕ азты цӕрынц къуындӕг уавӕрты. Вагоны мидӕг бинонтӕ бӕргӕ сарӕзтой сӕхицӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ, фӕлӕ дзы фезмӕлӕн нӕй. Уыцы фадат та сын нӕй, цӕмӕй хӕдзар саразой. Уымӕ гӕсгӕ бинонтӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ. Къуырийы размӕ сын ӕрывнӕлдтой ног хӕдзары арӕзтадмӕ, хӕдзарӕн йӕ бындур ӕрӕвӕрдтой, ныр та ӕрывналдзысты систы амайынмӕ. Саботы смонтаж кодтам, къуырисӕрйӕ Сополовка кодтам иуылдӕр, Орвиловка, мӕнӕ ныккалдтам усӕттӕ. Сомӕй сыхалджыстӕм, проект скӕнстӕм, засыпкамӕ амон райдайдзыстӕм. Максимум иу 80 бонмӕ амад фӕвджирис. Мӕ иу сеппормӕ та екрис асвӕрдзыстӕм. Прорабы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзары хицау кусы ма ацыд Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй йӕ бинонтӕн сӕ къух фӕрӕугдӕр кӕна. Ныр фӕстӕмӕ куы ӕрыздӕха, уӕд ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр цины хабар. Проект у мӕнӕ ӕхсӕн ахӕм проект, ӕддаг проект. Иу строго неивгӕ, мидӕг уже фӕсӕн по желанию хозяина гӕнимӕ, стӕгы изменения радтай. Цъус изменения. Бирӕ нӕ фӕлӕ цъус. Ӕнӕр лӕппу стӕм, схӕгтӕ стӕм, зивӕг ничи нӕ кӕны. Погода нам позволяет кӕнӕт там материал ис. Материал проблема нӕй. Махӕй шос тохтар бакусӕм, ёс нӕ хишӕн дӕр хуыздӕр у. Нӕ ма ничи рахъаст кодта. Нӕдӕр хишодӕй, нӕдӕр фӕсӕнтӕй. Дыккаг хӕдзар та арӕзт цӕуы Туаты Леванӕн, уыдон сты ӕвзонг бинонтӕ, ис сын дыууӕ хъӕбулы. Дыууӕ министӕм азӕй фӕстӕмӕ цӕрынц сӕ хӕстӕджыты хӕдзары. Сӕхицӕн уыд дыууӕуӕладзыгон хӕдзар, фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы хӕдзарыл рӕмудзӕн ӕрмӕг сымбӕлд ӕмӕ ныффастытӕ. Хӕдзары ӕфсин куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕ хӕдзар бахъыгдард 1995 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр. Уӕдӕй бинонтӕ сӕхи тыхтӕй сарӕзтой, фӕлӕ та йыл дыууӕ министӕм азы ногӕй хӕлӕн нӕмгуытӕ куы сымбӕлдысты, уӕд хӕдзар нымад ӕрцыд аварийоныл ӕмӕ йын саразӕн нал уыд. 10 азӕй фылдӕр бинонтӕ хатынц паддзахады къухдариӕгадмӕ ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц сыххӕст. Хӕдзары систӕ амад фесты, куыст цӕуы йӕ агъуыст ӕрӕмбӕрзыныл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын дӕгъӕлтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ног азмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ кусджытӕ сӕ куыст кӕй кӕнынц цӕсгомджынӕй, райсомӕй суанг изӕрталынгмӕ сӕ куыст не рлӕууы. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон».